Bilten nouvel pour sa Dimans le 22 Out, pour konmanse nou vwar bann gran tit. Nouvo Sef Zofisye Eleksyon i dir ki son plan se pour rod fason pour servi teknolozi pour asire ki rezis voter i enn ki azour e kredib. Sa i form parti en nouvo progranm Komisyon Eleksyon ki pe target bann zenn ki pa ankor anrezistre. Prop, trankil e otantik i fason ki Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in dekrir La Digue. Sa ti okour son vizit ki form parti en seri ki i pe fer lo Mahé, Praslin e La Digue. Team Seychelles ki pou pran par dan Global Challenge pe konsider fason pour prodwi elektrisite an servan laroul ek kouran dan lanmer pour redwir lenportasyon karbiran. Parwas Sen Franswa Dasiz Baie Lazare i lans nouvo lasosyasyon Per Lambert avek bi fer reviv bann bon savwar-fer ki sa per ti promote. En koup dan parwas Takamaka, Msye ek Madanm Benoit, i renouvle zot ve apre 50 an maryaz. Nou konmans bilten avek en size Komisyon Eleksyon. Bann etidyan Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante e Sosyal, NIHSS, ki pa ankor anrezistre lo rezis voter, in ganny sans fer li sa semenn. Sa i form parti en nouvo progranm Komisyon Eleksyon ki pe target bann zenn ki pa ankor anrezistre pour al dan bann sant profesyonnel kot zot ete pour donn zot sans fer li. Nouvo Sef Zofisye Eleksyon i dir ki son plan se pour rod fason pour servi teknolozi pour asire ki rezis voter i enn ki azour e kredib. En Vandredi apremidi, kot Lenstiti Nasyonal pour Letid Lasante e Sosyal, NIHSS, en group etidyan i asize deor pe pran en poz, tandis ki annan lezot ki dan laklas pe fer leson. Me pour sa Vandredi apremidi, nou osi annan en lot group etidyan ki pe ekout en zofisye eleksyon ki ti pe eksplik zot lo lenportans anrezistre pour zot kapab egzers zot drwa e fer zot devwar konman en sitwayen pour partisip dan eleksyon. Apre sa, bann etidyan in al dan bann laklas kot bann zofisye eleksyon in anrezistre zot pour zot kapab antre lo lalis voter. An vi en lamannman dan lalwa eleksyon 2014, non bann dimoun ki ganny 18 an ti aret antre lo lalis voter otomatikman. Bann dimoun ki oule vote apre ki zot in ganny 18 an, i aprezan bezwen al anrezistre zot non zot menm. Kayla Cedric e Stacy Rose i de etidyan NIHSS ki'n profit sa letan Vandredi pour zot anrezistre zot non lo lalis voter. I think it's a great idea akoz konmsi, like, ou pe ed nou dan plas konmsi nou bezwen actually al laba, i pli fasil pour bann post-secondary students. Mon panse i en bon keksoz ki zot pe anmenn ver bann zenn, akoz mon realize ki kekfwa napa bokou bann zenn ki pe profit dan loportinite pour kapab anrezistre konman en voter. E sirtou nou ki pe, dan nou zenn adolesan ki pe grandi, mon krwar i en bon step ki pour nou fer, pour nou kapab war nou pei en lot fason vizavi en lot dirizan kekfwa ki pou annan pandan de trwa lannen. Ou fek ganny 18 an lannen ou? Yes, mon fek gannyen. Be petet si i pa ti'n fer progranm pour vin kot lekol la, ou ti pou bezwen al laba kot biro Komisyon Eleksyon, si ou ti pou fer li sa lannen, ouswa letan en eleksyon ti pre pou vini la, ou ti pou al fer li? Non, mon ti pou fer li sa lannen, akoz mon krwar i nou devwar konman en sitwayen Seselwa pour nou menm aprose kanmenm si zot pa ti anmenn sa progranm dan bann pos segonder. Nouvo Sef Zofisye Lanrezistreman, Wilfred Irani, i dir ki sa progranm outreach i form parti zot progranm ledikasyon voter, akoz zot anvi anrezistre plis dimoun posib ki pa ankor anrezistre. En lot konponan dan sa progranm outreach, se pour sansibiliz tou bann dimoun ki annan 18 an, ki kalifye pour vote, e pour dir zot, si napa okenn tranzaksyon ki zot anvi fer, parey nou konnen sanzman non apre maryaz oubyen divors, oubyen i annan en serten fot lo nou ID, then sa i form parti nou progranm pour nou edik lamas lo zot responsabilite anver lademokrasi Sesel. Bon, an premye, zot in vin kot NIHSS isi, petet lekel lezot landrwa zot pou ale, e akoz zot pe target sa bann landrwa? Nou pe target prensipalman bann PCs, Professional Centres, akoz nou konnen pour dir i annan bon pe zanfan ki'n antre dan sa bann centres, ki pe ganny 18 an sa lannen. So, alor, nou profit sa sans pour nou al rod zot. Akoz nou pa anvi ki demen, si i annan en referendum oubyen by-election, kot la aprezan zot vini pour anrezistre. So, nou pe fer sa lot pa, al anver zot, rather than esper zot vin kot nou. Akoz nou bezwen vin en pti pe pli proaktiv, ki rather ki nou react. E sa i pa pou restrikte zis dan bann lenstitisyon edikasyonnel. Nou pe osi anmenn li dan bann distrik, kot nou pou annan byento bann special registration program o nivo distrik, e poukwa pa target osi bann lezot lorganizasyon. Apre, Msye Irani dir ki son plan konman nouvo sef zofisye lanrezistreman se pour rod fason pour servi teknolozi pour asire ki rezis voter i enn ki azour. En lot mon plan, se ki nou pa zis konman en komisyon responsab pour voter education. Nou anvi osi angaz bann lezot parti politik, e sa i enn dan mon plan pour travay pros avek bann parti politik, e byento osi nou pou lans en lapel avek bann parti politik, ler nou pou konmans al o nivo distrik, pour zot osi kapab donn koudmen sansibiliz zot bann followers e bann ki annan bann tranzaksyon pour kapab vin devan pour fer sa bann tranzaksyon. Rezis voter i reste ouver kot biro Komisyon Eleksyon ziska le 31 Desanm, e nouvo rezis voter ki pou pran an kont tou bann nouvo lanrezistreman, sanzman non oubyen transfer ki'n fer sa lannen pou sorti an Mars lannen prosenn. Prop, trankil e otantik i fason ki Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, in dekrir La Digue. Sa vizit i form parti en seri vizit ki Minis pe fer lo Mahé, Praslin e La Digue pour vwar ki mannyer zot kapab aport zot soutyen pour bann letablisman touristik. I ti akonpannyen pandan sa vizit avek Sekreter Prensipal pour Departman Tourizm, Sherine Francis, e lezot zofisye. Kaz Digwa Self Catering i enn parmi sa 21 letablisman ki Minis pour Tourizm, Sylvestre Radegonde, ti vizite. Sa letablisman touristik ki trouve Lapas La Digue i annan trwa lasanm. Sa vizit i form parti en seri ki Minis Radegonde pe fer kot bann letablisman touristik lo Mahé, Praslin ek La Digue pour konnen ki mannyer zot pe fer depi ki viziter in konmans rantre dan pei le 25 Mars e pour vwar kalite prodwi ki zot pe ofer viziter. La Digue i annan 116 letablisman touristik e ladan 113 i ganny konsidere konman bann guest house, parey La Digue Holiday ki en self catering. Madanm Ernesta, ki zer sa landrwa, i dir ki biznes pe fer ase byen e ki viziter i byen apresye sa larsitektir kreol. Nou resevwar en bon pe kliyan, sirtou la pandan mwan Out, epi ordinerman i en peak season. So nou occupancy in range between 80 to 100%. Minis in byen enpresyonnen avek landrwa. E nou osi nou byen kontan pour resevwar zot, pour montre zot en pe nou prodwi ki nou annan isi. Montre en pti pe nou tradisyon en pe lontan. E sa kliyan i apresye en kantite bann pti detay. Lot letablisman kot Minis ti vizite ti Cabane des Anges, kot i annan sis lasanm. Manager Anya Asba i dir ki zot satisfe avek mannyer biznes pe ale. Keksoz in vreman repran pour nou, mon kapab dir an Mars, en pti git. So, Out in en bon mwan pour nou. Mon krwar nou kapab dir, apre sa 4 an ki nou'n war nou napa kliyan, nou kliyantel la i en pti pe varye. Avan nou ti pe ganny bokou bann kliyan Alman, Franse. La nou en pti pe partou, which is nice. Bokou nou bann kliyan ki retournen, i retournen akoz i lo en pti sirfas, akoz i en pti pe pli private. Ou annan bokou dimoun ki pe vini akoz i pa en gran lotel. So nou napa plan pour nou agrandi. Nou krwar sa konsep ki nou annan an se moman, it works really well avek nou kliyan. En lot letablisman avek senk lasanm kot Minis ti vizite i Pansyon Ibiskus, kot la propriyeter sa landrwa, Janita Bonaparte, ti fer resorti serten defi. I dir ki lakantite kliyan ki pe vin kot son letablisman pa parey avan. Mwan, en pe tapaz. En pe tapaz, ki kliyan i konplent, ki petet zot sa pli kontan ganny zot trankilite. Me selman apar sa, mon napa en gran challenge. Nou pe travay lo 70%, 80%, ki mon kontan. Lo kote bann pti letablisman touristik, bann propriyeter i dir defi parey tapaz, napa ase kliyan ek mank travayer i bann pwen ki zot in met devan Minis. Isi La Digue i paret en kantite bann letablisman touristik, zot in depan lo Western Europe pour zot kliyan. E menm apre COVID, i pa paret in annan sa shift pour regete. En kantite pe fer byen. Me i annan dan sa bann pti lotel, bann ki nou'n vizite, i annan ki pe struggle. Zot apenn kapab pey zot bill lafen di mwan. Nou, nou'n ofer pour nou travay avek zot, war zot marketing, koman zot fer. Gete petet konmela bann diferan platform ki zot pe servi pour marketing, si pa neseser, petet zot readapte. So, nou a travay avek zot pour fer sa. Mazorite bann landrwa ki nou'n vizite, zot annan en problenm lanplwa. I annan en bon proporsyon bann dimoun ki pe travay dan bann letablisman touristik ozordi La Digue, i sorti Praslin, Mahé. Akoz napa ase lo La Digue. Apre, i annan problenm kot nou dimoun, malerezman, pa reliable. Zot krwar lendistri touris la, i en lendistri Lendi ziska Vandredi. Nou market Sesel, bann touris ki vini i ekspekte ganny en servis 7 zour lo 7, 24 er lo 24. In annan apepre 82 000 viziter ki'n antre dan pei pour sa lannen, konpare avek 94 750 pour menm peryod lannen pase. Alor, Minis Radegonde in lans en lapel avek bann biznes La Digue pour vwar lezot fason fer biznes tourizm, kot viziter i ava kapab depans plis, e sa an retour i anmenn plis reveni pour La Digue. Lo pwennvi nasyonal, Sesel an zeneral, mon'n koz lo la, kot nesesite pour nou diversifye nou prodwi. Annan bokou plis aktivite pour touris depanse. Mon'n osi koz lo nesesite pour nou anmenn touris dan kominote. Pa selman pour ganny en better feel lavi Seselwa, keksoz ki anrisi sezour sa touris, me i anrisi ekonomikman lekonomi zil. Dimoun i vin isi pour trankilite, me fodre pa non pli i vin tro trankil. Dimoun La Digue i bezwen sorti dan sa mindset ki biznes an touris i otomatikman fodre ou pe convert en lakaz ki ou annan fer guest house. Bann dimoun ki pe vini dan touris la prezan, regarde ki lezot aktivite nou kapab fer. Minis Radegonde in dir ki son prosen vizit i pou al kot bann letablisman ki annan plis ki 10 lasanm. Touzour tourizm, in annan apepre 82 000 viziter ki'n antre dan pei pour sa lannen, konpare avek 94 750 pour menm peryod lannen pase. Alors, Minis Radegonde in lans en lapel avek bann biznes La Digue pour vwar lezot fason fer biznes tourizm, kot viziter i ava kapab depans plis, e an retour i ava anmenn plis reveni pour La Digue. Non, tre pe bann pti lotel in fer komanter lo sa moratorium ki nou'n mete. Akoz bann pti lotel, souvan, bann ki la konmela, zot pe fer tre byen, en bann. E nou annan petet enn ki annan en plan evantyelman konsider extend. Lezot i paret zot satisfe zot sor. Mon krwar Digwa i bezwen konpran akoz nou'n pran sa desizyon ki nou'n pran. La Digue ozordi i annan en challenge. Nou war larzer semen pour kantite trafik ki annan lo sa bann semen. Nou war por ki annan son challenge, problenm delo, problenm elektrisite. I bann challenge ki nou bezwen adrese. Nou ki nou'n dir, annou met en poz. Nou pa'n dir arete konpletman, met en poz, annou adres sa bann problenm, met nou lakaz an ord pour ed nou kapab apre redemare. E petet ler nou redemare, who knows, dan 2 an, nou a dir, be sa limit konmela ki nou donn bann letablisman, maksimonm senk lasanm. Minis Radegonde in dir ki son prosen vizit se pour al kot bann letablisman ki annan plis ki 10 lasanm. 10 etidyan sorti dan bann lekol segonder dan pei ki form parti lekip Sesel dan senkyenm edisyon konpetisyon Global Challenge pe konsider fason pour prodwi elektrisite an servan laroul ek kouran dan lanmer pour redwir lenportasyon karbiran. Sa i en defi kot bann etidyan i bezwen idantifye en problenm relevan dan zot kominote, baze lo plizyer sekter e zot swazir lekonomi. Vandredi pase, zot ti ganny prezante zot proze avek plizyer lazans konsernan pour ganny zot pwennvi e reaksyon. Joseph Raj, en zofisye resers dan divizyon lasyans, teknolozi e inovasyon, pe montre lefe kouran delo ler i pas anba en pon dan en video avek bann dimoun ki pe konsey lekip Sesel dan senkyenm konpetisyon Global Challenge. Dan sa konpetisyon, konman en mini challenge, Team Seychelles ti bezwen idantifye en problenm relevan dan zot kominote e rod solisyon pratik an servan lasyans, teknolozi, engineering ek matematik. Sa i kapab an relasyon avek lanvironnman, lekonomi, ledikasyon oubyen lasante. Dan sa konpetisyon, lekip Sesel in deside fer zot proze baze lo lenerzi kouran delo pour redwir lenportasyon karbiran. My main contribution will be researching as a team and helping the team document what we are doing. I joined this project because I have a keen interest in maths and science, especially in physics. I want to see changes like reducing fossil fuels, use of fossil fuels. I also want to see an increase in renewable energy. This is important because as citizens of the world, we have to protect our world for the future generations. Dan sa konpetisyon Global Challenge, i annan an tou 175 pei ki pe pran par, e Sesel i annan ziska Septanm pour fini soumet son proze. Nou Sesel, Team Sesel, nou'n swazir lekonomi. E dan servi pour lekonomi, nou'n asize dan lekip li menm, nou'n vwar pour dir, be kwa ki nou kapab fer ki kapab annan en retonbe direk dan lekonomi. E lekip in vin ek sa lide, be si nou met en nouvo form lenerzi renouvlab, i a ede pour redwir konmsi foreign exchange, deviz etranzer, akoz nou enport bokou heavy fuel pour lelektrisite. Alor sa, zot in dir, se be en keksoz ki zot in asize dir, be tide, mare i en keksoz ki toultan la. Alor i soutenab, i perpetyel. Alor ki mannyer nou kapab servi mare, tidal movement pour nou, pour fer sa zenerasyon elektrisite. Pour ganny zot reaksyon e konsey lo sa proze, bann etidyan ti fer en prezantasyon avek plizyer lazans konsernen, sorti kot PUC, Minister Lanvironnman, Komisyon Lenerzi, Minister Ledikasyon ek en konsiltan prive ki pe travay lo lenerzi renouvlab. An realite, la dan sa staz, se konsep, en konsep inovatif, akoz First Global i reprezant lasyans, teknolozi, enzeneri, matematik. Zot vwar pour dir lekip Sesel eski in submit en proze ki reponn sa bann kriter. Be nou Sesel, nou pe dir se sa bann profesyonnel i la, i annan bann zenn enzenyer, e nou dir en fason zot pran sa konsep, explore li konman bann enzenyer, travay ek nou lekip, zenn lekip, e nou a regarde si i kapab fer en prototip, e pli tar replicate. Me par egzanp, nou kot dan ladivizyon, oubyen nou, ki nou le achieve? Nou krwar pour dir nou bann enzenyer, nou bann teknisyen Sesel, i bezwen optimiz zot konesans pour anmenn solisyon ki nou bezwen. An se moman, sa proze i ankor dan staz konsep. An realite, la dan sa staz, se konsep, en konsep inovatif, akoz First Global i reprezant lasyans, teknolozi, enzeneri, matematik. Zot vwar pour dir lekip Sesel eski in submit en proze ki reponn sa bann kriter. Be nou Sesel, nou pe dir se sa bann profesyonnel i la, i annan bann zenn enzenyer, e nou dir en fason zot pran sa konsep, explore li konman bann enzenyer, travay ek nou lekip, zenn lekip, e nou a regarde si i kapab fer en prototip, e pli tar replicate. Me par egzanp, nou kot dan ladivizyon, oubyen nou, ki nou le achieve? Nou krwar pour dir nou bann enzenyer, nou bann teknisyen Sesel, i bezwen optimiz zot konesans pour anmenn solisyon ki nou bezwen. Gino Leon i en enzenyer kot PUC e i enn bann dimoun ki pe donn gidans bann zenn dan sa proze. Letan ou get Sesel, in terms of later, letan ou get bann proze renewable energy ki annan aktyelman, solar ek wind, tousala i lo reclaimed land. So, letan ou get nou resours in terms of lamarin, kantite resours nou annan, kontrer la, si nou annan nou target 15% renewable energy by 2030, 100% by 2050, nou sipoze pe konmans explore nou bann resours. Parey dan sa legzanp ki la, Damama in fer en proze lo tidal. Tidal i form par nou resours. So, prezan la, an se moman la, i sa bann letan pour nou eksplore, pour nou fer resours, gete kote nou stand, e idantifye bann pathways pour nou kapab achieve nou target by 2030 e 2050, so sa ki a bann lide koumsa ki bon. Anfet, Team Seychelles in prezant zot proze avek bann lazans konsernen, kot zot in ganny bann pwennvi e reaksyon. Nou kontinyen bilten, prevansyon kont drog e labi zanfan, reabilitasyon e devlopman kominoter i parmi bann lobzektif lasosyasyon Père Lambert pou adrese dan zot manda. Sa lasosyasyon ti ofisyelman lanse le 16 Out dan prezans Monsenyer Alain Harel. Sa lasosyasyon in ganny son non apre en pret misyonner, Père Lambert Noël, ki'n travay dan sa parwas tar dan bann lannen 1940. Se dan en pti seremoni dan lakour legliz Sen Franswa Dasiz Baie Lazare ki lasosyasyon Père Lambert ti lanse. Père Lambert ti en dimoun dinamik, en zonm aksyon, devoue, enb, senp, zenere, tre serye e strik. Père Lambert ti anons Levanzil an parol e an aksyon avek led Bondye. I ti en per ki ti ekoute e azir. I ti en gran geriser. Tou dimoun ki ti annan en douler avek zot lekor, i ti fer masaz, e tou douler ti disparet ler zot ti sorti kot li. I ti telman kontan son bann parwasyen ki ti fer tou son posib pour soulaz zot soufrans e rann zot ere. Père Lambert Noël, ansyen kire parwas Sen Franswa Dasiz, ti ne le 9 Zanvye 1910, Fribourg, Laswis. I ti en pret dan kongregasyon misyonner Kapisin. I ti ganny ordonnen pret le 6 Zilyet 1941. I ti ariv Sesel le 12 Zilyet 1947, 6 an apre son lordinasyon. Père Lambert in kire parwas Sen Franswa Dasiz ziska 1990, kot i ti mor le 14 Fevriye dan son parwas byenneme. Ler son siperyer ti propoz li pour vin misyonner Sesel, i ti ezite akoz dapre resers ki i ti'n fer, Sesel ti annan tro bokou zoli fiy. E li, konman en zenn pret sa letan, i ti per ki i a sanz son lide. Me apre bokou refleksyon ek lapriyer, i ti aksepte sa misyon. Ansanm avek frer Pierre Marie, zot ti met tou zot lenerzi pour konstri sa tre bel legliz an ros e osi lakaz Per Baie Lazare. Finalman, alafen son misyon, i ti satisfe akoz i ti'n kapab reziste sa bann tantasyon, natirelman avek lagras Bondye. Madanm Florita Tirant, en parwasyen ki osi vis tyermenn lasosyasyon Père Lambert, i dir Père Lambert ti vizit lakour son papa e ki si ozordi li ek son fanmir pe kontinyen viv e pratik bann bon valer, se akoz bann gidans ki sa pret misyonner in donn zot. Pour mwan, Père Lambert in tous mon lavi, i ti en zanmi mon papa. Mon papa ti reste anba Anse Boudin kot Gédéon pe reste. E mwan osi, mon'n marye, mon ti annan kat zanfan, mon ti reste la kot mon papa ti pe fer mon lakaz laba. E li osi, li menm ki'n beni mon lakaz pour mon kapab antre ladan. E Père Lambert, i vin touzour kot mon papa, i vin vwar nou, i anons pour nou kapab ed legliz la i devret, fer en sife, etsetera. E de plis, i ti donn nou touzour bon konsey. Sa zanmen nou pou kapab oubliye. E mon ankouraze pour mon kontinyen sa misyon ziska ler mon pou nepli kapab. Se zisteman avek bi kontinyen anmenn sa bann bon valer ki lasosyasyon Père Lambert in formen. Manm komite egzekitif lasosyasyon Père Lambert, Daniela Marie, i dir bann manm i angaze sirtou pour al ver bann pov. Appel tend la main pour vous accompagner dans le besoin d'aide. L'association a pour objectif de protéger l'environnement, l'éducation, développement communautaire, prévention de l'abus de substances dangereuses et de la maltraitance ou abus des enfants et la réhabilitation. Levek dyosez katolik, Monsenyer Alain Harel, i dir sa lasosyasyon i en bon linisyativ ki a zwenn avek lezot lorganizasyon e groupman ki deza egziste dan legliz pour anmenn led kot bann dimoun ki vreman dan bezwen. Mon trouv enteresan ki la, bann kretyen e laik, pret osi, zot zwenn ansanm pour lans en asosyasyon pour se mettre au service du pays. Ki mesaz ou annan pour anvoye pour bann lezot misyonner ki pe travay isi? En gran mersi pour zot. zot pe aport zot kontribisyon pour partaz set bonn nouvel. E mon panse ke, me nou tou, nou bezwen misyonner osi, en. E pret, relizyez, laik, pour en dimoun marse, i bezwen de lipye, non? A ben, pour en krwayan, byensir, i bezwen lapriyer, me i bezwen osi aksyon. E donk, se sa ki, donk, fodre ki legliz, li pa repliye lo li menm, li preokipe de tou sa ki pe pase dan sosyete, e li osi aport son ti gren disel, li aport son kontribisyon pour le devlopman de l'homme et la femme seychelloise. Sef Egzekitif Platform Sosyete Sivil Alvin Lawrence i dir, SEPS i ankouraz bann tel pratik pour ed bann dimoun dan difikilte. Malgre dan en moman difisil, dan en letan kot i annan en kantite restriksyon, i pa pe anpes dimoun vin ansanm pour annan bann lobzektif komen e kree bann lasosyasyon ki kapab fer dibyen kominote. Nou'n vwar bokou bann lasosyasyon ki'n ganny formen dan lepase, e i annan ki pa aktiv, petet ki konsey e ki fason ki zot pe monitor sa bann lasosyasyon? I toutafe normal ki i annan lasosyasyon i vini, i ale, i annan ki reste la pour plis letan. Sa ki enportan note se ki diferan moman i annan diferan bezwen. E diferan group dimoun, parfwa diferan laz, zot zwenn ansanm pour sa bann bezwen. Me sa ki byen, se ki nou konstate ki i annan plis dimoun prezan, zot pe form bann lasosyasyon pour adres bann size spesifik. Pret sa parwas Père Yves Gouregi, ki osi tyermenn lasosyasyon, i demann lezot dimoun ki ti a kontan zwenn e anmenn zot sipor pour sa lasosyasyon, pour pa ezite pour kontakte zot. Pa tou dimoun ki vin la dan legliz. I annan en ta dimoun sa, lamazorite zot ankor dan lakour. E sa ki vin la, zot pa reprezantatif. E se pour sa rezon ki nou dir, ben, mye vo ki nou annan en lot lanmen ki kapab anmenn nou kot sa bann dimoun pour ed zot, e avek nou lafwa, nou konviksyon, ki nou anmenn zot osi pour ki zot pa konsider zot parey bann dimoun rezete dan lasosyete. Parwasyen, bann dimoun Baie Lazare ki zot dir zot apresye Père Lambert e zot kontan lafason ki in fer son travay isi konman en misyonner, in enkilke serten bon valer dan zot. Eski ou vwar sa bann valer pe ganny demontre dan parwas e dan distrik an zeneral? Ben, in fer sa ki i ganny lafors sorti kot Bondye pour fer. E ou war tou sa bann ki dan lepok la, zot ti angaze. E i ti annan en ta fanmir ki ganny marye. I ti annan en ta keksoz, en ta bon keksoz ki ti, i ti annan en lenpak pozitif dan lasosyete. Ben, ozordi, konmsi i annan en pti ranversman keksoz. E donk, tou sa bann valer, mon pe krwar ki zot pe ganny efase. Epi nou lasosyete ozordi, nou zenerasyon ozordi, konmsi nou napa en loryantasyon. E nou napa en dimoun parey Père Lambert pour donn ankor sa loryantasyon, pour dir, atansyon, pa ale laba, fer sesi, fer sela, e pour montre vreman, pour donn nou direktiv pour nou lavi. E sa, se pour sa rezon ki nou dir, nou bezwen pran rele rapidman. E nou bezwen debout rapidman pour pa perdi tou sa bann bon valer ki Père Lambert in enplante, in seme parsi parla. Seremoni ti fini avek en sanson konpoze pour onor travay Père Lambert. Tre bon zes de lapar bann parwasyen legliz Sen Franswa Dasiz. Nou kontinyen touzour avek en size relizyez. Le 22 out 1971, Msye MacDonald Benoît ek son madanm Teresina ti dir wi pour premye fwa dan parwas Sent Mari Magdalen, Takamaka. Ozordi, 50 an pli tar, zot retourn ankor dan sa menm parwas pour renouvle zot ve. Sa ti pandan lanmes 8 er ki ti selebre par Viker Zeneral, Per Eric Léon, ki osi pret laparwas Takamaka. Msye MacDonald Benoît, 72 an, e son madanm Teresina Benoît, 71 an, ti fer zot premye ve maryaz 50 an pase. Zot ti aze 22 an e 21 an respektivman. Sa ti touzour dan legliz Sent Mari Madeleine, Takamaka, par en nonmen Per Léon. 50 an pli tar, zot zwenn en lot Per Léon, sa fwa si Per Eric, ki osi Viker Zeneral Legliz Katolik. Sa koup i annan senk zanfan, trwa garson ek de fiy, enkli de zanfan zimo, en fiy ek en garson ki aze 40 an. Sa fiy Daniella ki ti akonpanny son paran ansanm avek enn zot pti zanfan. Bann lektir ti baze lo swa lib ki Bondye i donn son bann zanfan e osi lo lanmour, lobeisans e fidelite ant bann koup, parmi lezot size. Bondye pou montre son pep ki i en Bondye ki pran swen ek sa pep. I pou sov li dan lesklavaz, i pou nouri li dan dezer, i pou vey lo sa lasante, i pou promet li en lavenir, i pou mars avek son pep. Bondye pou bliy li menm e i pou donn son lavi son pep, parey en bon mari pou donn son lavi son madanm, son fanmir. Bondye i met dan nou sa posibilite pou nou swazir li lib. Se sa ki fer nou imen e spesyal. Bondye pa fors nou pou kontan li. Bann dimoun ki kapab viv 50 an maryaz, se bann ero. Akoz tou keksoz pe pous nou pou nou sanze tou lazournen. Me pa tou keksoz ki mon kapab gannyen ki mon devret pran. Akoz sa dimoun ki nou donn nou lavi, se sa dimoun ki pou kapab sov nou ouswa perdi nou. E apre ki pret ti'n beni zot bann lalyans, sa koup ti pronons zot ve anouvo. Per ti osi fer zot resiny en kopi sa paz ki zot ti sinyen 50 an pase dan rezis maryaz laparwas, sa fwa si avek zot fiy Daniella konman temwen. En dokiman ki dir pou ganny garde dan larsiv laparwas. Msye Benoît i dir ki in en drayver tou son lavi e pandan 32 an in en drayver bis SPTC. Son madanm li ti konmans fer travay domestik depi a en tre zenn az. Me i dir ki apre ki ti'n konmans ganny zanfan, i ti aret travay pou okip son lakour e lafanmir e i ti osi koud. I ti osi fer remarke ki swa son msye pa ti fer plezir son fanmir. Mwan, letan mon zwenn sa fiy, mon ti ankor zenn, mon ti ankor pe lekol, li ti pe travay, mon ti ankor pe lekol. Nou'n byen koumsa konman en zanmi. Apre la, finalman, nou konmans kontan. Ler mon'n dir paran ki mon'n trouv en garson, mon'n kontan. Paran i dir mwan, anmenn sa garson dan lakour. Mon'n anvoy mwan anmenn dan lakour. Ler mon'n anmenn dan lakour, zot pa'n dir mwan nanryen. Apre, zot dir mwan, ou kapab esper ankor, nou pa kontan. Prezan mon sey plenny ek mon tantin. Tantin i dir menm keksoz. I dir, ou ki kontan, me selman nou, nou pa kontan. Konmsi ou pa ankor pare esper ankor. Me mon ti pe travay. Mon bourzwa ti dir mwan, li osi esper ankor, mon ankor tro zenn. Mon dir li non, mon dir les mwan, mon a marye. La apre, mon'n marye, mon manman in ed mwan pou fer mon maryaz, me toultan in dir mwan, mon'n koze, pa'n ekoute, mon'n koze, pa'n ekoute, ler mon dan problenm, mon plennyen. I dir ek mwan, se ma fot, se son douler, sa dezobeisans. Pa'n fasil. Annan de ler mon dormi, dan granmaten mon dir ozordi, mon pou fer separasyon demen. Bomaten ler mon leve, mon dir non. Mon a sey ankor. Be mon seye, be ti annan en madanm toultan, vye madanm. Mon ti al kot li, al koud. Toultan mon rakont li, i dir mwan, non, ma fille, lavi pa fini la. Kontinyen, ou pa tousel, Bondye i ek ou. Ziska la mon'n ariv la. Apre mon'n priy bokou. Mwan, si mon'n ariv la, tou pou dir sa madanm ki'n fer mwan ariv la. Mwan, parski kekfwa mon pa ti pou arive, mwan. Ou ankor zenn, ou konmans, ou marse, ou dan semen toulezour. Vedir, se mwan, mon seye ziska mon'n arive. Mon papa i en dimoun en pti pe pli timid, timid li. Mon manmi i en pti dimoun en pti pe pli fer tapaz li. Li pou koz en pti pe. Zot in annan dispit konm koup, tou koup i annan zot diskisyon. Me selman zot in plito rezoud li silansyezman dan lasanm, kit zot bann zanfan an deor tousala. Premye zanfan sa koup i en garson 49 an, e zot dernyen, en lot fiy, pe fet son 36 an ozordi. Zot osi annan wit pti zanfan. E konman zot kado pour sa nos dor, sa koup pe pas de sware dan en gran lotel dan Was Mahé depi yer swar. Nou termin bilten pour ozordi. Ziska ki nou rezwenn, pas en bon lasemenn travay e reste an bonn sante.